Hi friends, today let's take a look at the Jatiswaram in the Ragam Amritavarshini set to Aditalam. This has 5 swaras in both Arohanam and Avarohanam. So it is called a pentatonic scale or Audava Ragam. So let's take a look at how to do the Arohanam Avarohanam. Sagama Pani Sa Sani Pama Ga Sa Sagama Pani Sa Sani Pama Ga Sa Sagama Pani Sa Sani Pama Ga Sa. Now let's learn how to do the Pallavi. Sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Ga ma pa ni sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Ni pa ma ga ma pa ni sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Pa ma ni pa ma ga ma pa ni sa sa ni pa pa ma ga ga sa ni sa ma ga. Pa ma ni pa ma ga ma pa ni sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. That takes care of the Pallavi. Now let's learn how to do the Charanam. Charanam number 1. Sa ga ni ni sa pa pa ni ma pa ga ma ga sa ni sa ga ma pa ni sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Second Charanam. Ni sa pa ni ma pa ma pa ga ma ni sa pa ma ga ma ni pa ma pa sa ni pa ni ga sa ma ga sa ni pa ma ga sa ni sa ga ma pa ni sa ga sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Now third Charanam. Pa pa ma pa ni pa ma pa pa ga ma ma sa ga ga ni sa ga sa ni sa ga ga sa ma sa pa pa ma ni pa sa ga ma pa ni sa ga ma ga sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Now the last Charanam. Sa ga sa ni pa ma ga sa ni pa ni sa ga. Sa ga sa ni pa ma ga sa ni pa ni sa ga ma ga sa ni sa ga ma pa ni sa ga ma ga sa ni pa ma ga sa ga ma pa ma ni sa sa ga ni ni sa ni pa ma ni ma pa ma ga sa ni sa ga ma pa ni sa ni pa ma ga ma pa ni sa ga ma ga ga sa ni pa ma ga ga sa ni sa ga ni sa ma pa ni sa ga ni sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga. Sa ni pa pa ma ga ga sa ni sa ma ga. Pa ma ni pa ma ga ma pa ni sa ni pa pa ma ga ga sa ni sa ma ga. Pa ma ni pa ma ga ma pa ni sa ni pa ma ga sa ni sa ma ga.